Ani video katala jotan lam suga hangga pelen je paithak jara nai tungdi tai bunang bagai video kaham to bune sai tong nai subscribe khaijia katala to hai ki subscribe khaidi di hangga kisa nong ni suba sunai tong ang narok suba khachang bui hayong maya phano kisa misa bui ni tola phano sori sono kisa maman suga hangga uno kisa norong ni kisa suba sunanga kisa norok suba tong norok suba no musukai kisa suba di আবারও বলছি মাত্র 10,999 টাকা ডাউন পেমেন্ট দিন আর নিয়ে যান আপনার স্বপ্নের বাজাজ পালসার 125 গাই। এছাড়াও রয়েছে আরো অন্যান্য আকর্ষণীয় অফার। প্রতিটি বাইকে Tabo ke ang phai sopai jak sini bagan tugui tongkai ni kisa bagan no bere nai kana hin phaimani bagan sebane tugui tongka hokmani si bisi baloyo ko ngai tai sa tabo bagan tugui bolong tugui tongka angkabo hongnani tabo hongnani hinai nai phaimani bolong siba tugui tongka sajung bo hogoi maya obo nagologna nangai yoin tongka bolong fungmani se bisi baloyo ko asake bolong tugui tongka robot sinungja dia bolong tungmani baga asake bolong tuksuka tabo hongnana nai tongka asake robot sitori mandia bolong tungmani bagai robot bo bisi toriyo ko sini robot bagan robot kisa baljak abo tabo hongnani hini phaimani bolong tugui tongka ge asake bolong tuksuka robot sitori mandia kisa phaijia bo balak suka ingkai ba amoni bagai kisa bolong tugui tongka hini kisa berenani phaimani tabo hutukte thaija mano turi khan osbo yotne gari mane de tabo chai parkha he auga sini bagana mukhumu manmani mukhumu pera tongka o mukhuni mungka mando mukhumu manmani tabo sini bagan bere ne mani mukhumu mano dele no mukhum pero sini bagano